Hver er munurinn á massa og þyngd? Massi er mælikvarði á efnismagn hlutar, hvernig búin til úr mörgum sameindum eða frumeindum út í það er færið, og meðan að þyngd er mælikvarði á þyngdarkraft. Vandamálið með massa og þyngd er að í eðlisfræði og í daglegu tali þá þetta ekki alveg að þýða það sama. Því að við tölum oft hvað maður sé þungur, stendur einhverju blaði, skráðu þyngd þína, þá skráum við hann í kíló. Í raun það þannig í eðlisfræðinni að við skráum massa í kíló, ekki þyngd. Því að við skráum þyngd í Newton, hvað mikil þyngdarkraftur sem togar okkur niður. Ef við ætlum að reikna, eða mæla, hver þyngd okkar þá þurfum við annað hvort vigt sem sýnir Newton, það alveg til. Þú að sýnum ekki til svona í búðum á Íslandi, þá þessu vigtar til. Eða við tökum massan, sem talan sem við lesum á eldhúsvittinni heima hjá okkur, og margföldum með þyngdarhröðun í jarðarinnar, sem 9,8 metrar á sekundu í öðru. Þannig að ef ég væri 60 kíló, eða einhver væri 60 kíló, ég aðeins þyngri að það, þá gerir ég 60 sinnum 9,8 og fæ þá Newton fjöldan. Það næstum því að þetta gera þarna sinnum 10, því þetta sinnum 9,8, það næstum því 10. Þannig að 60 kíló eru tæplega 600 Newton. Ef að ég fer til tunglsins, þá breytist massin ekki vegna þess að ég búin til úr sömu sameindunum hvort ég hér eða á tunglinu. Þannig að massin, jörðin og á tunglinu breytist ekki. En af því að þyngdarkraftur tunglsins ekki nema það bil 1/7 af þyngdarafli jarðarinnar, þá þyngdarhröðunin líka 1/7 cirka. Þannig að þá get ég þannig að sé að teki þyngdina hér, sem voru með áðan rétt tæp 600 newton og deili með 6. Þannig að þá var það ekki nema 100 newton. Þannig að þetta í raun munurinn í frekar einföldumáli á massa og þyngd.